Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 4 tarík Jun 2000 aró añí Nur Hawal ónorare Rohingya MCN or hóbor hoiyum. Ziyánor mazé ónora prai somoi Rohingyar faida ziyán asé, hiyán hár ottót lotfo ónorare añí Rohingyar hár bekuwaiccá Bormar hókumotor ziín thaim asé, iín añí ónora foijjonto foóñsai fari, incáallah. Beci kucíc gorí, din rait, din rait, hóbor hoçé hóraf hoiyé, gom hoiyé, iín añí kucíc gorí tuaiyóre. Foila cúrur mazé Rohingyare noiya kanun bañdí dibolla buliyóre, Arkanor mazé noiya kanun bañdí dibolla buliyóre de asé, ítara noiya gorí mitin goijjé. Kiyólla Rohingya aibó buli tháar de hétalla. Noiya gorí mitin goijjé, noiya goríyore mitin goijjé de Rohingya aibó buli tháijje. Hétalla ítara ki gorédde? Noiya kanun bañdíbolla buliyóre, noiya goríyore koumore abbaró duk dibar surot yián banaibálla buliyóre Arkanor mazé mitin goijjé, zibá niki Arkanor parliamentor zimmadar asé, NLD partir torfótti Uyen Pung hoódde, híte mitin goijjé, safi hítare loiyóre, hítar Mok koume, tar koume. Ibá hoiyúm, ar foila yar baade zaiyóre aró beci beci giya ókkol asé. Ei, ze bái inúne ónora eçé share goró, ónora message do, ónora ze bái inúne eçé message wagaira do, inore beggúnore de asé, añí aziya nam hoiyúm, ónora houwa maincé añáre beci fosón goré, beci ador muhábbot goré, en hoilé. Foila cúrur mazé asé de beggún de nam list by list aiyé dua, goto haillar yar mazé de tokriban 70 zonor uore añáre comment goijjé de, macállah, añí beci cúkur. Gail de gom hoó, tuáñr buse tuñí koumor faida ziyán hoó, yían eçé lekí dile añí yían buzí fariyum koumor faida ki ódde kiyólla, añí honikiyóttu barbar hoói de tonká noloir. Beci cúkur, ónora 20-70 gua báiye message do, prai somor mazé 70 gan, 80 gan, 50 gan, 30 gan message hár ottót táke. Ayub Arkani, Nurullah, Nurullah bái, Ayub Arkani bái, Muhammad Ayub. Te ar uggúa asé de Saud Arkani, Abdul Jalil, Abdul Jalil bái, Majed, Mejer Hamid, Momong, yar ba Kingzo, Kingzo Wing, Hafez Ahmod bái, Rashid Ahmod bái, Maher Ahmod Korim, Hafez Siraj, Solim Khan, Shonsu Alom, Siraj Amin, Shahid Arkani, Harezul Hok, Yasin bin Abdussalam, Abu Saud, Ziaur Rahman, Nojibul Hok, Kolim, Kolim, ar uggúa óiye de Korim, Hamid Yasin, ar uggúa Muhammad Hussein, macállah, ónorare beggúnore. Bekkún bái endilla de dua asé, ar añí hono iín no sai de héen no, hár woktot mazé ónora ziín comment goró, message do, añí beggúnore sai, hínottú faida ókkol loi, ódode koumore fúnai de, hínor ajorot mazé ónorare Allaye ajor dibo ódode hín. Hissa comment wagaira, share wagaira goró tarare. Tóile aziya kanun bañdíbo hoiyé de, ite yíanore kini goríyore like goró. Uyen Pung hoódde híte aiyóre Arkanor mazé Rohingya ókkol, Arkanor mazé Rohingya ókkol abar faraibó buliyóre kiyal gorí ónorare dekír. Hínore kiyal goríyore kiyá sacó uggúa goijjé en hoódde UN loiyóre zar zar faida tar tar báiye. Eçé kende Rohingya óiye de ki, Rohingya óiye de Islamic Bank. Ar hodúno hín lekí lekí raikkí, nuwa otto ruza zuhur otto hoódde yaggúa. Mane, Rohingyar football yaggúa lekí raikkí de, tuáñrare hoiyúm de fore. Mane, ín beggín uggúa uggúa headline ókkol, nuwas 3 otto ruza zuhur otto ibá solibo, Rohingyar football, Rohingya football hondilla gorí boner boner hín mui hín solibo. Tóile Rohingya Islami Bank asé, ín ekkán ekkán history ókkol lamba lamba banai. Rohingya Islami Bank solibo. Ar Ruáingattú hamó nái, Ruáingattú ziranó nái. Ruáinga táke toratori, Ruáinga zar hoçé hoói nofari. Ín bekkínor ekkán ekkán de asé, sis ókkol bonibó de, híin onora step by step incállah fai zaiba goi. Tóile sis yíanoré itará kanun bañdíbolla bóliyore añáráre loiyore, añára Ruáinga habos uggúa boinné hoódde UN e hóde gúri gúriyore maiyafua uggúa accíl, íbaye uggúa habos banaiyé, habos íbar mazé de asé añáralla bóliyore, añára zaiyum bóli thárer. Untí farattú hodún noó, farade hodún noiya manúic, furan manúic loiyóre noiya manúic uddá noó. Ezzonoré bolazuri banaiyé, zibá Mamu Alom buli hoór. Te leikké eçé hoçé, Mamu Alom bole nam. Muhammod Alomoré tará de asé Mamu Alom en hoó de eriwa. Toi hítare de asé bolazuri banaiyé. Híte Kutuf Alom kemot mazé bála gorí accíl, deri fán bóle. Kutuf Alom kemot mazé bóle te 3 mac accíl, 3 mac baade hána lona loi duppat de tolla giyói, héçe zaiyóre de asé dóra fori giyói, NVC card loiyé, tar yían de asé report ainné hontí giyattú. DTV torfóttu report ainné. Tóile yián buzó hítare yó banaiyé duwa. Yar baade te baade aró aijjon de zedi hítare yó banaiyé di. Te baade aijjon de zedi hítare yó banaiyé de, héçe manúic dáiye goi de hodún manúic asé. Manúic hodún dáiye ói, noma manúic hodún dáiye ói de, 10 zon dáiye ói. Aró 52 zonoré de asé Lapu gomor mazé raikké, hítararé zaga dibo, za za zagar mazé taré taré dibo de no. Ata hañsé zaga dibolla buli aró farar dháke dhúke, hítar koume de asé báfer. Mane, koume de asé báfer. Tóile híanoré kiyal goró, endila hín manúic hóde hínoré dóriyoré loizai baade héçe rakí hóde hín Bangladecóttu aiccé de manúic asté asté aiyér en hoddúa. Hoto dóilla fasator torika gorér en hoilé, tóile hono yar baade ur nái. Abi ehón zaiyóre kiyal goró, noiya kanun baníto hoódde Ruáinga gilé, noiya kanun no bandíle, bandíto hoódde hóde age zibá na seká accíl, na sekáye hóde Ruáingare uzu gorí faijjíl de, Ruáingare hóde na seká kanun do, zetókkonot ze kanun ze zemon hoó éilla estemal gorí fare fán, noóile itará mui sewa biyari ókkol en hoddúa, mane ki, itará hóde nicá loiyóre Bangladecór ma nicá bargarar, Bormar bonnaiyor, en hoór, itará yó, itará hoódde Bangladecór torfóttu ziín hóbor wagaira ókkol hoór, news ókkol ikká ikká Inglicót lekér tekér, tóile híin itará buzér, tará eçe de asé, Omongla hóde fara híin de asé Bangladecóttu giyé de manúic bicí uwa news híin ítarattú kiyóre buzái diya no forer, news híinoré mustokil tará de asé, translate goríya manúic raikké, Mog ókkol, héçe midiyat ham gorédde saf saf goríyoré zane, Bangladecí Mog giyé de híine. Tóile hítara híinoré saf saf gorí báñgiyoré foriyóre, hóde aijja en hoiyé, en hoiyé, tóile íntu nelaiyóre kissú hoódde, Bangladecór hóborottú nelaiyóre kissú hoódde. Hóde itará, íntu hóde nicá ókkol Bangladecót loizar, ítaralla buli hóde decót bonna aiyér. Itará zottót bicí decór mazé hóde bonna aiyér de, hé bonna yíanoré ósiballa buliyóre. Bonna yíanoré ósiballa buliyóre, itaráre na sekár kanune bála. Yar age hóde na sekár kanun accíl de, share gorí. Hóde itará bicí esob bekuaicca bekanuni hórkote hamin gorí no fare. Ke gorí no faribó. Étalla buliyóre na sekár kanun hondila de, na seká no, nga seká hoódde yían añár hotá, aññí zetókkonot ze kanun zendila bono héndila toré estemal goríyum, tui éçe bekuaicca goijjós dóile guliyó mariyum, tolla honó sual nái. Héndila kanun íballa buliyóre torof goijjé de en hoddúa. Aziya, aziya, aziya mitinor mazé Uyen Pung hoódde zibá niki Arkanor cif asé, mustokil. Íte, hí, íba goríyoré de asé nek peredor mazé tulí diyé de. Ítara din bodin, din bodin, din bodin, hondila, hondila kanun ókkol bañdér, ar hondila, hondila torika ókkol asmar. Hé? Ó tarár kúnda ziyán asé, yían na, yá loizaibó hoóra. Loizaibó hoóiyoré eggúa cacúk goillé de, Ruáingaré loi aiccúm. Ruáingaré loi aiccúm, ó bazi ókkol, ó Ruáinga ókkol, ó Allah, ó Allah, ruza yíanor mazé Allattú mago báiyain, Ruáingar uore bicí musibot, Ruáingar uore bicí fosad, Ruáingar uore Allattú mago, Ruáingar uore bicí musibot. Bicí musibot mane ki, Ruáinga eto boro bizinisor hotá noó. Duniyair mazé Ruáingar ettor bizinis aijjó no uçé ar no uçíbo yó. Te eto boro bizinisor hotá noó, Ruáinga héto boro bizinis. Te étalla báiyain bicí duk asé, bicí duk, bicí duk, bicí duk. Illa Allaye zibáye banaiyé, híbaye zodi tuáñre de more hál gore, noóile ar hál óniyan dahá nozar. Ekkán cis mumikká zadde dekór, hóde yián añálla gorédde, ibá añár manúic de, ibá añár de, añár de, hoddúr zaite zaite dekór de, dham gorí bari hái, te mikká, tuñí mikká. Te zettót borabor tor lob faiyé, kul lob faiyé, tuáñre lati tinnó mari, te kul súñore giyói, cúri giyói. Etombola tuáñre dóri dóri ore te soillí. Ruáingga bana héndilat foredde, bana héndilat foredde, bana héndilat foredde. Hétolla beci duk muúnti dahá zadde. E hátgana no, beci duk. Ín ókkol, fuain ókkol, incálla, aní lamba lamba goríyore, fúni faille, cómoye zodi forai faro, fúni faille, fúniba, ar fúni nofaror hoódde, híyan hoódde nosífiri, zar zar. E tohón húnikiyore order nái. Tóile héndilla duk ókkol dahá zadde, ek ek pointor mazé ek ek zone bizines banaiyé de ín, ek ek komiti ola ókkole ek ek giya id asé bizines banaiyé de ín, nelaile beci dhoóñr dhoóñr bizines ókkol banaiyé. Toi étalla hoóidde báiyain, añárattí, añára yó bana maincé ador muhábbot gorór falla en hoói hoóiore, ador muhábbot foriyaiye gorédde hínor uore añára zindigi tobá gorí felaiyí. Lekin nize ador muhábbot nize goríyore kissú añára bana dóñk dide. Ei, toré mariyum. Ei, toré dóriyum. Aññí te landi, añáttu kessú nái. Goríyo nofarí. Hoóidde, zaré dóri dóri zar, zaré dóri dóri zar, zaré dóri dóri zar, UN ore dóri zar, uitaré dóri zar, ítare dóri zar, ita fóti fóti añáre dañla ham gorédde. Hoddúr zaiyóre tuáñre lati tinnó mari cuñçi báñfan, tuñí muk sibi dóijjo mottor, suk sibi dóijjo mottor, ite giyé cuñçi rok nomikká. Bekkín endilla soledde harbar. Zar zar e uwar teta hásil gorédde. Ó báiyain, tuáñra eén táijjo, lekin Allah sára honikiye nofaribó de yián beggíne zanoyó, lekin yíanoré mozbut gorón nan óilde osol ham de. Yían beci mozbut gorón sár, honó rasta, hóde, cisíba, de, bout hoilam, bout fúinniyo, bout goijjíyo, bout goráro, Allaye goréro, Allar átak, Allaye gorábaro, lekin rasta beci hom, rasta beci hom. Añára eén goijjúm hoódde cisíba no, añára eén gorí faijjúm hoódde cisíba no, añára oilla, ó, héçe híkka zaiyóre, híkka zaiyóre, hotá yó hoitó saiyóre, nize basi nofarim falla eén hoiyóre yó uggúa dhor asé ya. Bekuaicca hotá hoitó zaiyóre, hóde nize basi nofarim falla eén hoi yó uggúa dhor asé. Ki Mogor zala soiba, naki Musolmanor zala soiba, naki komitir zala soiba, naki zar zala te soiba. Naki ei idot mazé gór duare bou fuain bal bacca ókkole hosol loi nofari, soli firi nofari zalat de, bekkó zar zar góror mazé tar tar oin dórer de, naki ín soiba, hoçé zaiba tuñí, bic háiba, no háiyo jahannamot zaiba goi sáfi, bason udda muckil asé, basi faille bafor nam, basi nofaille alatul jahannamot. Bic sáfi. Te tala buliyóre, Moge, uin eddin eddin hoi hoi aiccúm, incálla. Eddin eddin cisínoré hoi hoi aiccúm. Dhor, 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 no dhoraiyó. Tóile kanun zibá bañdér, kanun ibá bañdér de, hóde de moruwottí molla bañdér de. Moruwottí bañdér de, molla bañdér de. Lekin ibá beci bura ór kanun, mogor Allaye no gorábok. Te añára cisínolla entezar no goríyum. Hoçé zaiyum? Zoldittú zoldi Allar eçé zaiyum. Ar honó rasta nái báiyain. Toi kanun zibá bañdér buli hoóir, ibá de asé aziyar, aziyar giyattú Nafúrattú din, Nafúrattú tin zon dái óiye de eçé, Londungottú dui zon, baade Rekkuwa Taáittú ezzon, Tomburuttú ezzon, Naicaburuttú ezzon, ar Homfarattú hoilé dui ezzon dái óiye de eçé. Manúic 62 zonor mazé dái óiye de eçé, 52 zon asé, 10 zon dái óiye. Mane, hítarallá abar mokoddima kúli raikkiwa, noóile tarár farar mazé dhahait hodún asé, fottí fara fara hodún dhahait hodún asé. Ugaḍa dhahait, Attuaremu dhahait hodún ailla hodún nái ne, tarálla honó ítara basi nofaribó. Taiwar embi. Dec Taiwar embi. Te hálotore beggúne Allattú mago, mukór tebittu de asé, zobordos goríyore ehón 10-15 minitor bútore azanor baade, Allah zodi hoiyate raké, azanor baade dicár goríyore hálka lamaiyum. Point furaiyore, onora ze bái endune message do, comment goró, inore Ramzan Mubarek. Bekkúnolla dua, itarallá special, incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.